Manu laga ghor te ganja kuribole berabole nadibo na. Eneka laga case khan hunile moi khan najana hi ase. Mara aro polai ja, etu khan tu hoile minor case ase kobi na. Rape bi kuri thakibo, moikhan najana nuhunai ase. Hello family members, aji bi Village Life Update channel para welcome kuri ase. Apni khan aji bi ki laga video ahi ase koi kena rukhi thakibo. Nutun kotha nohoi, moi latest update kura etu moi laga video etu laga comments te kineka ahi na ase aro bishi manu para kineka koise etu laga opor te. Nohoile moi eneka koa laga ase koina apni khan ke bhal para bujai dibo. Etu toh last tak saise koile toh apni khan janibo, bujibo. Hoile bi adha te sai na kun bi comments dibole karne koshish nokuribi. Last tak sa piche te etu toh hosa ase koina comments kuribi. Nohoile toh etu toh thik nai koina comments kuribi. Etu bi first te janai di ase. Moi koa matlab tu hoile domestic helper karne rakha tu hoile Konyak ama baba moi khan laga galti bi ase. Moi apni khan ke sida koise. Hoile bi kiman Sema Lotha Ao manu kiman laga ghor te rakhi na ase. Morom pra bhal pra sabi. Konyak ama baba pra toh kun pra bi apni khan la ghor te rakhibi koi kena bikri kuri na toh aha nai pra. Nohoile apni puisa di na toh kina nai pra. Manu toh puisa ke bikri kura laga cheez nohoi, apni khan bi jani ase. Market te kita bi manu napai, apni khan bi jani ase. Janwar nohoi, aro kapra nohoi, aro miscellaneous nohoi, manu toh manu ase. Moi apni khan ke bi koise. Moi la kotha moi koa matlab toh hoile, Konyak area sob te Ao manu apni khan laga kam, apni khan laga kotha, etu laga footstep te moikhan berai. Etu pra manu ke morom kura toh apni khan pra sikise. Aro moikhan kineka kuribo lage, dunia te kineka thakibo lage, nohoile ABCD, nohoile Isor kotha jana toh apni khan laga hath pra jani na suru kurise. Moi apni khan ke etu hi koise. Hoile bi apni khan etu comments te sabi. Etu comments list ase, bishi manu pra comments di na ase. Eku biya toh dia nai, hoile bi ekta duita manu pra galti kura ke sob jat ke blame nokuribi, eneka khan koi kena ase. Hoile bi moi koa matlab toh hoile sob Konyak moi khan toh hoile sob apni khan ke ganja kurina domestic helper karne toh moi bi thaka nai toh. Hoile bi Konyak manu ke marise koa ase toh. Toh kun ke marise tai laga naam hi lobi na. Kile Konyak manu koi ase? Etu nisna bhal kam kurise koile toh Konyak manu ase, eneka naam nathalile bi bishi mon bekai. Nohoile Ao manu ase nokoile bishi mon bekai. Sema manu ase nokoile bishi mon bekai. Hoile bi ketia biya laga kisa kobo na, etu time te kun pra bi naam pokhibole mon nai. Etu karne dunia, etu dunia toh eneka ase. Kun toh bhal kam kure, moi laga bhai ase, moi laga bhoni ase, moi laga guardian ase, moi laga sathi ase. Najana manu ke tak bi eneka koa laga dunia. Ketia nijor laga ghor manu, nijor laga best friend pra tak bi biya kam galti kurina dikhibo. Najani, najani koa laga kisa ase. Etu nisna moi khan Bible la kisa bi ekta huni thaki. Jesus toh hoile Judas Iscariot pra bikri kuri dise. Toh Peter pra Jesus ke koi, "Apni ke maribole nohoile apni ke dhuribole nadibo," ena koa time te Isor pra tai ke ki jawab dise? "Peter, apni eman dangor kotha nokobi. Morning te murgi tin bar hara kura piche te na, ekta jawab bi apni dibole naparibo," eneka koi na thakia time te hosa lagi bi Roman soldier khan ahi na Isor logote piche kuri na berai thaka toh apni bi ase na koa time te Peter pra nohoi na, even tai pra tak bi eneka koa. Moi khan buji pai na ase, eni huni na thake. Church te kitaba koa eneka hunise moi bi. Etu nisna kun pra bi biya kam kura nohoile chor kura eneka laga kisa koise koile toh kun pra bi nijor manu ase nokobo. Ketia bhal kam kure, ketia NPSC exam te olai, ketia IAS officer hoise, etu time te toh najana manu ke tak bi khali jat laga naam huni na, moi khan manu ase, moi laga baba laga bacha ase, moi laga didi laga mota laga bhoni laga bacha ase na, moi laga grandpa time te tai khan guardian thakishe, nohoile ki ki kisim koi kena nijor la ghor manu banabole karne eneka act kore. Etu dunia tu eneka ase. Etu karne ekjon bi hobi, duijon bi hobi, tai tu hoile kun manu ase koile tu, Ao manu ase kobo tu. Moi koishe, Konyak ama baba khan ke bi koishe, care kuribi. Kanun bishi dangor banai na ase to, Konyak manu para bi. Manu laga ghor te ganja kuribole berabole nadibo na. Eneka laga case khan hunile moi khan najana hi ase. Mara aro polai ja, etu khan tu hoile minor case ase kobi na. Rape bi kuri thakibo, moikhan najana nuhunai ase. Sure ase. Hoile bi etu khan tu koa nai tu moi. Ki tu happen hoi ase. Duibar eneka nohobole karne hi moi awareness karne video bana laga ase. Nijor Konyak manu khan nimite. Aro apni khan ke mon chokam pala ekta ki koi dise koile to, Ao manu apni khan first Christianity to Nagaland te, Doctor Clark aha to Ao manu la jaga te, Changki village te ahi na suru kurise. Tate para tu Christian loi na suru kura ase, Naga manu khan para. India te hoise koile to Kochi te aise, Kerala te. Thomas, moi khan sob para jani ase. Kerala te hoile first Christianity ase India te. Nagaland te ase koile to hoile Ao laga jaga te aise. Apni khan to 150 Jubilee tak bi lui dina ase to. Kobo koile to moi khan to hoile Golden Jubilee tak bi posong dini luise. Ene enaka kobo. Moikhan Christian loa piche te to 50 years hi ase. To moi khan kine apni khan lote compare kuribo paribo? Isor morom to eneka kuri koa to apni khan la hat pa chinise, janise. Etia etu para follow kuri ase. Church te hamdap koa bi apni khan la kotha ase, moikhan eneka koi. Aro church staff khan ke pumai no koa bi apni khan la kotha ase, moikhan eneka koi. Aloko koi. Sob apni khan laga piche kure. Pastor ke moikhan pato koi, etu bi apni khan la kotha ase. Sob tu Ao laga kotha, Ao laga footstep te moikhan tu berai ase. Manu ke morom kura najane thakise. Ghor osor manu kati na. Neighboring village khan kata kati eneka la time thakise. Freedom para berabole laga napara laga time thakise Konyak area te. Etu time te apni khan ahi na eman situation biya jaga te pungchi na. Etu kam tu thik nai. Isor kam ena kure, manu ke ena madad kure, koina apni khan ki sikaise? Moikhan etu laga piche kura para etia moikhan bi Christian hoina ase. To mara hunile, nohoile biya kam kura hunise koile to Christian laga niyom tu etu to nohoi koina bhabna kura. Etu mon chokam pa karne apni khan ke koi dia laga ase. Etu ke biya pai na thakile pap sikar kuri dibi. Moi apni khan ke maaf bi mangise, last te update kuri dia video ke bi. Galti thakile maaf kuribi koise moi. Kunba manu para moi ke etu video tu remove kuri dile bhal hobo. Ekjon duijon manu karne kile jat ke blame kuri ase, eneka koa bi ase. To tai to Ao manu nohoi niki? Kobo koile to Sema manu nohoi niki? Lotha manu nohoi niki? To Sema Lotha la naam to loa nai to. Tai khan eku galti kura nai to, mara nai to. Etu ke kile tai khan la naam lobo? Konyak manu Ao manu la naam kile loise koile to, Konyak manu para to phataise to. Ao manu para to marise to. Etu karne tai jon la naam loa ase. Etu ke tu biya napabi. Ama baba khan ke, Konyak ama baba khan ke janibole dibole mon ja to. Hodai apni khan la mon te rakhibi. Kitia bi nijor la bacha puisa ke bikri nukuribi. Apni laga bacha kitab puribole na phatabi. Manu la ghor te buhi kena. Aro manu la ganja kuribole na phatabi. Konyak te kiman NGOs ase, KU, KSU, tai khan tok pai ase. Tai khan para bi apni khan para kiba kibi eneka ase, moi laga bacha hoile toh modot kuribole tayar ase tai khan bi. Apni khan nokoa para ase, kobi na. Aro Konyak manu kiman YouTubers ase, to eki mon ase, nijor laga naam biya kotha koina hunise koile toh eki nisna jokhom pai mon te. Aro bhal kam kuri thakise koile toh bishi proud feel kure. Hosa laga bi moi najana manu Konyak hoile bi moi nijor laga bhai bhoni nisna lage. Eta koa nisna. Etu karne bhal kam kuri karne koshish kuribi. Biya kam kuru karne apni nibisaribi. Biya phale para apni famous nahobi. Bhal line te apni famous hobole karne koshish kuribi. Moi tu bosti manu ase. Village Life Update moi la channel la naam te bi sabi. Moi kitia bi alag video bana time te jat te insult nokore. Aro manu ke insult kura la video nathakibo, kotha koa nai. Hoile bi kitia galti thake aro kitia mon te jokhom pa laga topic khan thake. Etu time te moi bishi biya para moi para manu nokoa kotha bi moi koi diye. Etu karne kitiaba koa time te kotha bishi eneka napara manu para kitiaba eneka koi dia te bishi mon bekhabo. Hoile bi mon nebekhai na ekbar bhabna kuribi. Second thoughts lobi. Eneka hoise koile apni hosa ase koina bhabna kuribo. Ama baba para jonam kura piche te 6, 7 years hoise koile, nijor berabole parise koile to jai jai. To jai na apni khan ke dangor hoi na aina kam kuri dia to apni khan bi mon khushi pai na lobi. Aro bhal rasta dekhabi. Eneka hoile to apni khan ke nidikha Isor bless kuribo. Aro apni la ghor te rakhi na, bacha ase, eku nohobo koina mari na torture kuri thakise koile to, bacha hoile bi tai dimag to, aji bacha ase na bhabibi, tai khan laga dimag bishi sharp ase. Tai khan para to ki hoise sob to koi de. Posong din ekta maiki polai jaise to tai para ki kotha koise jani ase na? Tai ke mohan nijor kotha para ki karne apni polaise? Aunty uncle khan logote buhi na apni ki karne kote polabole karne koshish kurise? Bhat to khai na na nakhai na berai ase koina hutia time te aunty uncle para bishi mari thake. Etu karne bosti wapas ghor nimite ama baba ke miss kura karne tai olaise koina jawab eneka dise. Kohima city to eman dangor ase, capital ase Nagaland laga, tate tai eman chutu bacha. Apni khan bi ekbar amazing bhabna kurise. Tai kote jabole karne thing pra tai la bosti khorabole karne olaise. Kohima pra mohan laga Konyak area kiman dur ase? Apni khan pra bi jani ase. Kohima pra mohan bosti pungjibole ek rati pura lage gari pra. Aro tai khan la bosti jabole ek din aro lage. Kiman lamba journey ase. Tate tai thing pra jabole karne olaise koi. Tai harabole bi thakise. Hoile bi kopal bhal ase kobi. Nohole gari pra morai dibo. Nohole manu pra kidnap kurina loi jabo. Eneka hoise koile to kiman ki hobole thakise. Etu karne apni khan ki Kohima te thaka NGOs khan alag alag district laga, alag alag jati laga bi kiman modot kurise, tai bisaribole nimite bishi thanks di ase. Ekta ekta eneka modot kurise koile to Nagaland te ekta hoina jaise koile to, strong pra jaise koile to Nagaland te bhoi khabole bi ase. Nagaland to kom din nohoi. Kiba kibi time te, situation time te etu khan nisna bhabna kurina ekta ekta pra modot to olai. Etu pra apni khan kiman jon pra modot kurina Konyak Students Union Kohima, Konyak Union Kohima, tai khan ke kiman pra modot kurina thakise. Bishi thanks dia la kotha janai di ase. Etia koa nisna par hoa laga video te moi update kura ke kiman jon pra moi ke order porder comments khan dina thakise. Aro bishi manu pra to moi ke thik ase koa ase, aro nijor manu tai khan aho manu pra tak bi hosa ase koa bi ase. Moi to apni khan ke bless kura kotha bi koise to. Apni khan la hath pra chini china to sob to hoise koise to. AB1 to najana time te apni khan to long pant lagai kena ahina sikhaise koise to. Moi eku biya kotha koa nai to. Bhal hi koise to. Hoile bi tai to aho manu hoa pra moi koa laga ase. Etu pra kun bi biya phale nolobi. Etu to moi biya karne koa la nohoi. Etu apni khan la comments te reply kuri dia laga ase. Etu pra par hola time te kiman galti thakile bi maaf kuri dibi. Etia ahibola time te eke logote hath mili na kam kurina jabo de koina iman tak janai di ase. Thanks for watching, everyone. Bye.